Үтүө күнүнэн бүгүн бу атырдьах ыйын 13 күнэ Россия бары муннуктарыгар физкультурник күнүн бэлиэтэнэр. Ону бу Дьокуускай куоракка баар культура паркатыгар кэлэн бу теннис күрэхтэһиитин уста кэлэ турабын. Ону бу мин билиҥҥи кэпсэтэр киһим Михаил Неустроев диэн. Дьэ Михаил Неустроев бу дьиэни бу теннистии иһири хаһан хайда былааннаахтык хаҕалаан оҥоһуллубутай? Дорооболорун бу барыгытын физкультура күнүнэн эҕэрдэлиибин. А так бу теннис зала июль ыйга оҥоһуллубута. Онно уопсай көмөннөн теннисистэр, спонсордар буолан уонна грант көмөтүнэн мэрия народный бюджет диэнинэн оҥоһуллубута. Онно 995 тыһыынчаны граны үүйэн манна инклюзивнай теннисный зал буолбута. Ол аата инбэлииттэр эмиэ уонна здоровой дьоннор эмиэ бары кэлэн оонньууллар. Оннук инбэлииттэргэ босхо диэн туохха кыракый төлөбүрдээх здоровой дьоҥҥо диэн. Ону тугар расписаниета индия курдук хас чаастан хаска үлэлиир? Сарсыарда 11-тэн киэһэ 9-ка диэри хас күн аайы үлэлиир. Ону Дьокуускай куорат диэн чугас нэһилиэктэртэ кэлбит дьоно баҕалаах дьоно ким баара кэлэн оонньоон сөптөө. А манна элбэх киһи кэлэн оонньуур уонна отзыв тэтэрээдэйин баар этэ буолар диэн этэллэр онно отзывтара эн олох үчүгэй хайгыыллар онно онтон мантан кэлбит инбэлииттэр иин кэлэннэр баһаамы оонньоон бардыбыт дииллэр астыналлар Аты бэйэн дьэ тенниһинэн хаһааҥҥыттан үлүһүйэн дьарыктанаҕыный? Туох результатыдаахыный? Мин дьарыктаммытым уонтан тахха сыл буолла. 2017 сыллаахха маастар буолбутум. Россияҕа үһүс миэстэ буоламмын, чемпионат России. Вот. А так бэйэм сөбүлүүбүн, теннис оонньуур диэн. Уонна дьоҥҥо да баҕарабын теннис оонньууларга диэн. Теннис оонньуута киһиэхэ доруобуйатыгар ынырык туһалаах. Билигин манна 75 саастаах уолаттар, эдэр уолаттар тэҥҥэ ыстаҥалаһа сылдьаллар да. Оннук кырдьартан харыстыыр диэххэ сөп теннис. Оннук. Төһө элбэх киһи бу дьиэ арыллыбытын кэннэ кэлэн оонньоон аастай? Быһа холоон. Быһа холоон элбэх буолла. Күҥҥэ чэ оттотунан төһө киһи кэлэн барарый? Күҥҥэ төрдөн чайын киһи кэлэр Среднем. Среднем ча отучча, төрдүнчэ буолар буолуо. Оҕолоро хайыҥар төллөрүй туохуллайы. Онто кыһын ханна мусталларый? Кыһын Дохсуҥҥа баар, Чолбоҥҥо оонньууллар. Уонна оттон хаҥа Утум диэн заллар эбит Онно теннистиэн баҕалаах киһи булан теннистиир. Онно киирдэ баала дьэ. Онтон бу биир эмэ күрэхтэһии курдук ыытыллыбыта да бу иннинэ Бу иннинэ икки күрэхтэһии ыытыллаһарта. Онтон бу үһүс күрэхтэһии буолар бу. Ону кыайылаахтары кытта билсиһиннэриэн да дии булахына. Аны кыайылаахтары өйдөөбөппүн була. Өйдүүрүм этэ олорор. Бу кыайылаахтары билиһиннэриэх була. Билим була тумун мин киирэн кыртык өҥөйөн ыллым оннуттан хорохторо иһин аркейканы хотордоото туппут дьоно баалла буола хорохторо улахан кылаастаах уже бу Бороҕон иһин күрэхтэһиитэ кыттыбыт да дьоно баалла буолаах дии. Аны Бороҕон күрэхтэһиитигэр кытыы тула элбэхтэр. Уонна теннистээбит киһи куруутун теннистии турар да. Ол быраҕыллыбат көрүҥ курдук буолаалы. Киһи Үчүгэй. Аны холобура фитнестээҕэр иһин быдан ордук холобура сүүрүүтээҕэр таах буолбатах буолбакка манна интэриэстээх буолла. Холобура киһи азарт ылар. Ол иһин теннис оонньуута онон үчүгэй. Адреналин иһин баар буолар. Теннис оонньуугуттан биир эмэ сүрдээх нууччалыы таха доступнай көрүҥ буолар. Ракетка буллаххына чэ уонна футболката туга шортига кроссовката ийэбит буллуннаҕына ханна баара тиэһин оонньуоххун сөп буолар. Хас остуол турарый манна? Манна биэс остуол турар. Манна ыалдьыттар кэллэхтэринэ ракеткалары, мээчиктэри биэрэбит. Ээ, оннук эмиэ прокат диэбит курдук. Уонна билигин теннис покрытиебыт иһин үчүгэй. Ол иһин сменнай обувьтара таҥастара атахтара таҥаһа суох буоллаҕына кэлэн манна уларыталлар боулиҥҥа курдук одноразовай носки биэрэбит уонна боростуой кроссовкалар бааллар. Ээ, оччо тугу да суох киһи аҥардас оонньоон баҕардаҕына парка күүлэйдии диэгэ киһи урут хаһан эрэ оонньуу сылдьыбыт киһи буолла санаан кэлэн манна киирэн аркейката да суох, мээчигэ да суох, атах таҥаһа да суох буоллаҕына иһин киирэн оонньоон условията баар буолар. Кэлэн оннук оонньуур бу манна. Хобулуктаах иин дьүөчүлэр тиийэн кэлэн бараннар хобулуктарын бырааттаан бараннар ол кроссовка кэтэн оонньообутунан киирэн бараллар да. Э Эптиэһирдээчи үлэни хаҕалаабыккыт уонна Дьокуускай куорат олохтоохторо чугас нэһилиэктэр уонна тараахтан чугастан улуустартан кэлбит ыалдьыттар куоракка киирэ сылдьар булахына бу культура сынньалаҥ пааркатыгар кэлэҥҥит теннистээн уруккубутун баҕар санаан ылыаххыт баҕар билигин оонньуу сылдьар буолуоххут уонна барыгытын эмиэ өссө төгүл физкультурник күнүнэн эҕэрдэлиибин. Интервью иһин махтал. Барыта.